almenu unu chì hà battutu u record du mondu de lancer de poids. Ti rendi contu? Ma enfin, quì hè u record du mondu registratu, perchè sò sicuru chì Jojo l'hà fattu megliu, nò? Quantu hai fattu tù? Dimmi, quantu hai fattu? Oh, pianta. Ah, hai fattu qualcosa tù, dimmi. Ah, eiu ùn mi ne invengu più. Ah, sicuru. Di tutta manera, elli lampanu i pesi, m'hai capitu, nè? Tuttu u mondu sà chì Jojo, ellu lampa i frisbee. I frisbee, i frisbee lampanu elli, i frisbee. Jojo, ellu, a sai ciò ch'ellu lampava? Dai, e placche di cundottu. E placche di cundottu. A sai quant'ella pesa una placca di cundottu? Ai, tagliava bè, tagliava bè, eh? Tagliava bè e placche di cundottu, Jojo, mì, plateau di fantasmi, dai, dai. Ùn dava mai. Dumane ti facciu vede, aspetta. O sœur, mi dai l'ultimu pezzu di pizza? Ah uè, è po cosa? Allora tengu u mo fiatu sinu à chì tù mi lu dessi. N'importa chè, hai 3 anni o chè? Ah, vai puru, cù mè ùn piccia micca, mì. Sì ridicula, tintaccia. Oh, voli piantà sì o nò? Ma falla finita, respira! Tè! Ti dò l'ultimu pezzu! Voilà! Hè un piacè di fà affari cun tè, eh? Ti ringraziu. Ma sì tù chì fai i piatti dopu. Ma voli piantà, nè? Sì, ci và subitu. Chì s'hè torna passatu stanotte? A ghjente in piazza parla sottu voce. Sò nati i morti. A sapiu. Stanotte aghju sunniatu d'un'anima maladetta chì viaghjava sottu à a luna. Hè un segnu. Avarè sunniatu di l'anima di qualchì vacca. Nò, ma voi ùn cridite à nunda. Ma a tradizione... Nò, hà ragiò. Stanotte eiu aghju sunniatu chì una vacca cappiata hè ghjunta in paese à manghjassi tutti i mo fiori, vedi? È tandu eiu, babà, l'aghju sciaccatu una fucilata. Avete tombu una vacca? Nò, aghju sunniatu ch'aghju tombu una vacca. Oh, m'avete fattu paura. Ma a vacca hè morta. Oui, Madame Gambini. Oui, je m'en occupe. Allez, ça va. Au revoir, Madame Gambini. Au revoir. Ah oui, mais tu as vu ? Mais oui, j'ai vu, ça va ? Moi, ça va. C'est le pyjama qui va pas. Oh, je me suis pris le pied dedans. Oui, mais non, il est tout neuf. Je viens de l'acheter. Ah non, il est dangereux, hein ? Oui, mais... Si ça avait coudre, tu ferais un ourlet. Hein ? Non, je disais, jette-le, ma biquette, tu vas pas garder un pyjama comme ça. Ah oui, ah oui, oui, non, je vais jeter, hein, je le jette. Tu sais quoi ? Je vais l'offrir à Madame Gambini, ça va la calmer. Madame Gambini, c'est bien, ça, Madame Gambini. J'ai encore la boîte, dis. Oui, Madame Gambini. Ah, non, il est... Po, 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 ma chì hè sta puzza? Eh? Ah, si sente u complot, mi vene u vomitu. Ah, ùn hè micca stu casgiu custì. Ah, ma vai, ùn la sai ciò chì hè bonu tù. Perchè tù manghji què? Ma sicuru ch'o manghju què, più hè forte più bonu hè. Bon, senti, Jojo t'hà u travagliu, t'hà a so pittura finia, và. Allora basta, chè? Ah. Voilà! T'avissi lavatu i denti, nente di mette a mascara, o scimò. Ma chì hai? Ùn ti capiscu micca cù a mascara, caccia a mascara. Uff, vai. Cosa bei? Què hè un puzzicheghju. Hè a to beienda per magrisce. Aghju vistu a publicità à a tele, marchja bè. Aghju rimarcatu chì tù hai persu pesu. Cosa? Ah, iè, pari più fine. Hè què u to secretu? Ah, sai ciò ch'o beiu? Hè Smecta, u mo secretu. Hè a gastro. Bè, chì miraculu oghje, ùn site micca andati à internet. Ah, sà, internet, eiu aghju fattu u giru, mì. Cumu n'avete fattu u giru? Aghju fattu u giru, oghje ghjornu, quant'à mè, aghju visitatu quasi tutti i siti internet. Ah, iè? Ma sapete, à a mo età, sò siti di culu. Ah, vecu chì vo sapete. Et à qui tu crois faire les gros yeux, là ? À qui ? Je ne vois que toi et moi dans cette pièce. Parce que tu crois que tu as des chances, ô pied tendre, va. Tu dis pied tendre parce que tu ne sais pas d'où je viens, ma petite. Genre, t'as traversé l'enfer. Oui, l'enfer. J'ai traversé le périph' à l'heure de pointe. Et ça, ça ressemble vachement à l'enfer. Eh ben, moi, ma mère, elle est morte, j'étais qu'une gamine. Et moi, mon père, il est mort écrasé par un tracteur dans un champ d'artichauts. Ah ouais ? Eh ben, moi, mon père... Quoi ? Tu le veux plus ? J'ai même pas fini ma phrase. Oui, mais toi, ton père, c'est Orlando. Ouais. Eh bien, on peut pas lutter contre Orlando. Ouais, t'as pas tort, hein.